Bebeknya ini dek, diambil dek. Halo. Nama adik siapa ya? Fatima. Ayahnya namanya siapa, Mak? Ayah Cipto. Kalau ibunya? Ibu Abi. Pinter, tepuk tangan. Sekarang Fatimah mau mandi bola. Iya? Taruh bolanya di bak sana ya. Ayo, bentar dulu dihidupin airnya, Dek. Nah, bikin ya. Ya, masukin semuanya. Warna-warni bolanya. Semuanya di masih berapa itu ya? Dihitung coba. Satu sambil dihitung dek. Dihitung. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, terus sepuluh, semuanya ya. Wah, masih banyak lagi ternyata. Ada bebeknya yang mau ikutan mandian. Ada ikannya juga. Wah. Udah selesai? Bawa sini keranjangnya. Oh, pinguinnya juga ikut mandi. Ya. Fatimah masuk, Mbak. Fatimah mandi bola. Dia opok-opok bolanya, Dek. Ya, dia opok-opok. Banyak sekali bolanya. Warna-warni. Ada yang warna apa nih? Hijau. Ini merah. Ini ungu. Pinter. Yang ini biru. Hehehe. Ayo diobok-obok lagi nih. Warna-warni bolanya cantik. Ya merah. Ya dilempar. Coba lempar ke atas. Ya dilempar. Ini pinguinnya mau dimandiin sama Dek. Ini dikasih sampo, Dek, rambutnya, Dek. Sampoin pinguinnya. Sampo. Rambutnya biar hitam. Sampo hitam ya. Mandiin. Ayo gosok-gosok. Digosok-gosok lagi. Ini pakai kayu. Dimandiin. Oh, dimandiin. Biu. Digosok-gosoknya mah. Rambutnya digosok-gosok, pindahin. Ya, gosok-gosok. Biar ketombeknya hilang. Ya, ayo diguyur lagi. Biu. Ya, selesai ya. Ya, coba dicium pintunya. Udah wangi, Dek. Rambutnya hitam. Seperti rambutnya Fatimah. Mama, rambut Fatimah hitam. Hidung Fatimah mana? Itu. Telinganya mana, Dek? Giginya mana, Dek? Ih, giginya. Perutnya mana, Dek? Wah, perutnya gendut ya? Seperti apa kalau gendut? Seperti batu. Coba tegak. Badut kalau joget gimana? Ding ding tak ding ding tak ding ding tak ding ding tak ding. Ini taruh sini. Pinguinnya udah mandi ya. Mau dimandiin lagi? Sampo ya kan? Pakai sampo udah wangi. Diambil ya. Ya, ayo diambil sampai penuh. Warna-warni. Ada ikannya. Bebeknya ini, Dek, diambil, Dek.
warna. Mulai dari 1 ngitungnya. 1, Terus 2, 3, 3 ini 3. 2, Terus 4. Terus 5. Habis 5 6. Habis 6. Oh jatuh. Iya jatuh. Habis 6 7. Ini deh. Habis 7 8. Habis 8 berapa lagi? Ayo diambil lagi. 8 9. Terus 10. Loh, ayo ini mau mandi bola yo. Ayo. Joget, ding dak ding ding dak ding ding dak goyang ya. Lagi yang ini. Mana yang ini? Ini penuh. Nah, ini dek. Ayo. Lagi lagi. Joget lagi dek. Ding dak ding ding goyang goyang. Oh iya, adik pinter loh kalau suruh joget badut. Gimana kemarin? Ih, goyang. Terus joget. Oh iya, joget yang di film Daus itu ketoprak gimana? Ketoprak, ketoprak, ketoprak. Terus joget Bali. Joget India kayak gini bisa. Oh iya dek, joget yang anakan burung hantu itu gimana dek? Ih, anakan burung hantu lucu. Ih, lucu. Pinter adek ya. Oh ini. Iya. 2, 3, 4, 6, 5 dulu. 7, 8, 9. Sore, kita tepuk tangan dulu dong. Tepuk tangan gimana dek? Tepuk tangan. Coba tepuk tangan dulu habis ngitung. Yeay. Diambil lagi. Ayo ambil lagi. Mau ambil yang mana dek? 1, Ya. 2, 3, 4, 5, 6. Ya, muter-muter mana nih? Di depan. Wah, cantik bolanya warna-warni. Nah, coba udah dulu ya mandinya ya. Dadah dulu coba. Dadah. Kiss bye-nya mana?